Rwng phwrwngmungni tongmung hamliya na gonda twisao. Rwng phwrwngnairok IAS no gwrwng kajak bai jolejak laiwi IAS ni haba nogo bogar khaui, tala khaui, berep lai tongmani nukha tang salo. Tongmung belai no sitra. দিতে হবে, দিতে হবে, দিতে হবে। নাইলে অনির্দিষ্টকালের জন্য আমরণ ঘেরাও কর্মসূচি চলছে। A gerepmung khailaikha Tripura SSA Teacher Welfare Association, Tripura Jonojati Sevok Sangho tei Tripura Upojati Kormochari Somitini adongrok tei rwng phwrwngnairok kaitham samungno twi borok IAS no gerep laikha tang salo. দিতে হবে, দিতে হবে। শিক্ষকদের এবং আইএএস অফিসের কর্মরত কর্মচারীদের উপরে এই ধরনের অমানবিক অত্যাচার চলবে না, চলবে না। Borokni sanmung ageo tei tabuk pay held up khaijak tei salary cutting khaijak rokno damni bisingo no salary riwi rinani nang nungya khe phwrwngnairokni sakao rwui tongnani tei IAS Pragati Chakmano dakti dakti achukthani normani sanmungrok salo sakreglaimani tang bwtang. Office no gherao khaimani karon wngkha hai se, jono nirbachono nijukto 16 tarik movement chini 49 Ambassa Kamalpur obo hai nirbachono duty khlaijak tongo Gandachara IAS ni sikhok sikaro, kintu se somoyo 16 tariko visit khai bo pay held up khairikha ei somosto sikhokno, se karon chwng tini bini oro gherao khai. Osono hambai. Acha, o IAS ni bumung khe tamo? IAS ni mung kha Pragati Chakma ebong ei jut sorkar 2018 nirbachono bo borkhasto wngjak. Tar pholeo ADC government haino hai bono recruitment khai Gandachara bidyalaya poridorsok hogo. No tabo IAS ni upro ba tamo chungman tong tabo? Chwng IAS no tabo chini je somosto beton je pay held up khaijak, abono release marnai. Tar sathe sathe ironi bidyalaya poridorsok ba IAS no bodoli ma khainai onyotro. O dabi puron wngya khe chwng tini ro gherao andolon choli tongnai chini. Andolon suchi. Joto din chini andolon choli tongnai.